Azul d aḥmayan fell-awen irkelli. Lexbarat n wass-agi, d ayen yessefraḥen aṭas, aṭas. Atan ass-agi, Docteur Saɛdi, netta, l'homme le plus propre du monde, Karim Tabou, ahan fetḥen un pont gar Lqahra d Cɛufa, ad yekfu lḥif tura, fiḥel ma tḍewreḍ-d akk, bac ad truḥeḍ ɣer Lǧemɛa n Saraǧ neɣ ɣer Lmeqlaɛ, alma tḍewreḍ-d akk Friḥa. Donc ass-agi i yefteḥ le pont-agi, yefteḥ-it Docteur Saɛdi, le psychiatre, i yellan zik deg ukabar RCD, luk d Monsieur Propre, umi qqaren Karim Tabou. Donc, aytmaten, ad s-nini aḥuddu aḥunnu fell-awen, d ayen yessefraḥen aṭas, aṭas. Ahan xedmen akk asif-nni n Ɛemrawa, ma truḥeḍ akkenni Lqahra, alamma d Ṭamḍa, xedmen-as akk leḥyuḍ, xedmen-as akk bien, ad tḥewṣeḍ. Même ussan-agi iɛeddan, ahan programmin, netta d Saɛdi, ad xedmen lbaburat, bac ad truḥeḍ i Bubrun neɣ i Bubhir, ad truḥeḍ direct s lbabur, ad tɛeddiḍ Ṭamḍa, Lqahra, ad teṭṭerḍqeḍ même ar tmizar n Leɣbar, ahan yella lbar dinna, ad tsekreḍ, ad tesweḍ, ad tuɣaleḍ di lbabur. Donc, atan le projet-agi n Docteur Saɛdi, luk d Karim Tabou. Donc, ad s-nini aḥuddu aḥunnu fell-awen. Atan twalam akka tuɣal Cɛufa. Mazal ttpreparin le pont dihin akkinna gar Imzizwu d Tala n Ẓawec. Diɣen takit, bac akkenni, ma telliḍ deg Imzizwu, mačči alamma truḥeḍ ɣer Ṭamḍa, ad d-tɛeddiḍ, ad tdewreḍ akk ddunit, bac ad d-tɛeddiḍ Tabuqart, bac ad d-tawḍeḍ ar, amek i s-qqaren, ar Tala n Ẓawec, neɣ ar Cɛayeb. Donc, atan fetḥen, ahan xedmen diɣ le projet nniḍen, Monsieur Propre, Karim Tabou, luk d le psychiatre, le docteur Saɛid Saɛdi, i k-yennan ad nerr l'Algérie d la Californie. Eh ben, atan ihi, kmaṣin, atan rran-tt d la Californie. Aḥuddu aḥunnu fell-awen. Tanemmirt akk wid i ɣ-d-ismeḥsisen. Ad nerǧu diɣen takit isallen nniḍen. Tanemmirt-nwen.